Nah, kan yang alun ado tampek ciek nah. Iyo. Ah, tampek ciek ko baru diskusian ko, aku ni yang duduak yang model-model urang kayo. Manga lo harus duduak, samonyo mangaluan itu nyo mah. Yang kalau duduak tu raso-raso urang kayo, wak ciek yang. Kalau jongkok tu lah model Yang duduak tu untuak gadang rumah kamu lah, wah, doh. Iko rumah pitak ketek tu, mati je lu. Hei, mau tota tu mah warga baru. Ado tah muda dia. Jatah pemuda lah, iko urang sadang barek nyo asa masalah. Uda jatah pemuda ni bisa Uda nyo. Apo Uda ko? Iyo, iyo jatah muda yang ado dek ndak gitu ah. Ye, Uda, kini Uda piliah lah. WC duduak atau WC jongkok? Ayo, tolonglah. Jongkok lah. Ah, iko sudah pau, saya miliah WC jongkok lah. Manga mu duduak? Bini Uda WC ah, Da. Nyo WC tagak dia mah. WC tagak bini Uda ko. Itu kamu duduak pamaleh kamu mah. Dah upgrade bana dek kalian tu mah. Upgrade lah, zaman kini tu duduak urang ciek raso urang kayo ah di situ. Eh, Nah, sabar lu. Ini dah ndak peduli kok tagak, kok tagak, kok duduak, kok manga, intinyo jatah muda tu keluar lah. Beko dah sasian lah kua. Uda sabagai minantu siko mah. Uda tolong lah kua. Uda lah sato kan. Ini katonyo sakali lai. WC duduak, WC jongkok. Iyo. Ah, duduk, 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 duduk. Ah, duduak Uda. Ah, duduak siko lah. Iyo, duduak Uda ko iyo siko. Ah. Nah, Jatah muda nak duduk-duduk dulu, jatah muda gitu. Eh, jatah pemuda dah kini urang payah mikir WC duduak. Eh, sakik kapalo dah. Kurang, kurang dah. Iyo. Anak, uruslah, uruslah, uruslah. Ayo, pepe lah, udah lah, ayo. Dulu nak. Pai kabur ya, yang. Itulah kabur ya. Dia nak kalua piti awak yang mantap salah ah. Salah.